Tingkum kathanc tuang neihlamei tuang salam rui meic mathiuna ta thuanc riu e. Gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Kum gaymei sw punimei the twna chwn gaymei ruina padikna bam gay khang e twna lwm gay the. Heikumna sei hei 2023 khang swna tingkum kathanc tuang reyliangmei tuang tingmik khou hei aniu mata khatna si Ravguangc tuang lat kathay khang kaganv gaymei tiilou bam khang tei Ravguangc ta thuanc kuna bam khou. Heikumna sei hei aniu ruina kathay nimei tuang lat ku twmei thu ramh guay hei tii kathanlou e twmei tuang latpy khou aniu zauc cham khang sw khou na ning e. Heikumna Bible tuang bam hei Bible na nai e tiki thu ndauhloumei tuang latrik Revelation tuang kadum 21 tuang kariang 1 khou ruina 5 tei heikumna zaeng chamlou pu tho. Kaganv tei raupui zaeng khou ruina heikumna ai thu pau lak khe tiki thu aniu zaeng zauclou ta pu o twmei tei heikumna hu khou salou tuang e. Khan sa rui thu kakhat mak khatni nuh e, sei tuang hakumhmei tuang chu ka tingkum kathanc parap tu khou tu thau rey khou tuang latrik khou tu kahowna Genesis khou how ta kazimei ni tuang a kai tuang khou khamhliangmei tuang latrik Revelation khou kahow ramei kani kumhmei tuang chu tingkum kathanc khou twna kakhat mak khatni nuh ning e. Tiki aniu ruina thay e, maansei guang khat ruina latrik liu nimei hei latrik kai khou guanna na, latrik kapouhna, mi hei khang gay puni gay puni twna kapouhmei ganv khou hei ganv saek thu nkhamhliangmei tuang latrik, nkhamhliangmei tuang dum twna khat zauc lana, luiloumei tuang tei zauc lana, o hei tu lui chui the, hei tu pou gay ni kum the, khang kage gay, kage na ni kum de twna latrik hei liumei ni nai e. Tiki ai kumhmei thu heikumhmei tuang thiak tu ruina sw e ta thu gaeng dam khat liuna twmei tuang lungning sw ni nai kalam ka thu luiloumei thay kari thu bui khang gaeng a pou nimei sw ni nai dam khe. Kahu khou pat kamei guay ta thu thi tu mak khe twmei tuang ta naina heikumhmei tuang thiak khou ruina latrik kapouh mak ge. Ai thu tiki aniu tuang Christian lwmmei panty khou hei thu nkhamhliangmei khou, nkhamhliangmei tuang dum khou, nkhamhliangmei tuang latrik swna nai bammei hei khou tukumhna Ravguangc ruina tabui salou bo, tabui kumhna luilou kan bo twmei hei thaymei hei mpeyna khan thuk e. Aniu tuang panty kasiam nimei kumhmei ta hiu hu khou hylou kamei ta bahap ta nimei kaguay hei mbu layna aniu tuang lwmmei panty khou mbu thau nimei kum kathanc khou tukumhna aniu ta gu nina twmei tuang khou hei mpeyna khat nthuk the. Heikumna nkhamhliang khou Ravguangc ruina saloumei guang punimei azuh guay hei tabui cho ni twmei thay thu aniu kage naipui zaeng khou rui zaeng cham khou twna ning tuang the. Mbu layna aniu thay e, Revelation kummei ta ndauhloumei hei twmei thu guang punimei tei, guang punimei latryan azuh guay tei ndauhlou kamei tei aniu khou kumna huna heikumna dinc kasuakloumei tuang latrik the. Heikumna aniu ruina thay e, thau rey khou na ruina Ravguangc ruina latryan swloumei azuh nai e. Heikumna gay tang thu guang tang kan the, asaekc thu guang tang mak nga heikumna ndauhlouna bammei tuang tei aniu tabui si cho, tukumhna mi tuang kum kathanc khou aniu khang gaengmei lou tow puni bo twmei tei zauc khou tu tuang e. Aniu rui thay the, John ruina Patmos tuang island tu the, ramh lam khou thay dam khe. Hei bam khou tia thei kandi tho na nrauloumei ganv khou hei kamei hei vision how the. Ravguangc ruina guang punimei tuang katuang latryan kathanc tiilou the. Guang punimei mung daihmei azuh tei heikumna kakhou tiihowlou the. Heikumna aniu khang tithay patlou datmei, dinc kadailou datmei thiak hei kathumhmei hei ta mathang mathang aniu zauc khou tu tuang the. Rey khou thu, rey, rey tap tam khou sa kan kumna John ruina Ravguangc ruina sinlou kamei tuang maengc kaguay tei kamik kahak rui how the. Sa kumna kumna ta vision kamei rui how tini, kamang khou ni, ndauh khou how tini, kummei ta kachwn khou ni, tabui khou ni thamei kathiak, tabui khou chu tham khat ki Ravguangc ruina kathiak kathumh dincloumei tei aniu khou dinc kadailou datmei tei rey tap tap khou ta kamik kahak rui how the, nsinloumei kaguay tei hei ki tu kum bo, kamei rui how the. Kandih kathanc khatni tingkauh kathanc maengc ta how the tu e. Reymei kandih thu maek kan the. Reymei tingkauh tingpuk ni maek khe tu the. Kathanc thik twmei ta how the tu e. Hei kumna hylou bam timei tu maansei gaanvsaekc rui na ningmei tho. Hoi, Ravguangc rui na aniu ti hei tingpuk kandih khou damcloumei khatni nai bammei kalung parik kaguayna tei nangniw rui na zauc sina zauc chuyna zauc bam tho, ai guang tam masan twna sa bammei hei, taanc bammei sini, gay hei da. Kalam kei thu kaganv tangc a, kumna lungc kandih hei karang karang kai kana kumna kaganv tangc a kumna kamut kamana Ravguangc rui kandih kathanc, tingkauh kathanc, tingpuk kathanc kasiamh dat kani di the. Hei kumna aniu kaganv guna ryanrana ai tuang environment khou dui daihmei khou tabui dui khou kum sw nuh mak ge, dui bak khou kum nuh mak ge, aniu rui thingbang daw nuh mak ge, tabui sw bammei guay hei ai nsa di a twna, hei kumna ni kakhan mak khatni nuh e. Tiki thu, ai rui salou ni hei ta ram mak ge. John rui na kamei kahak rui howmei kandih tingkauh hei thu, nai bammei kandih kahak ta de, nai bammei tingpuk kummei ta tingkauh ta de. Ravguangc rui na swn thalouna, khiu thalouna, gay thalouna na, tii kathanlou datmei, tii kalulou datmei ta de. Sapui tei ai hei Rav ta thay mak nga, Rav Jisu Khrista ti hei akaipouc the twna lou makmei hu khou, alat sa bai e, athiak re bai e, ai rui na tatmei bam bai e. Tiki Ravguangc ta laalou tang thu, Ravguangc rui na ata tii kathanlou dat re. Ati hei tii gulihlou the, tii kalailou the. Ai rui na sa bammei lat tani sa taanv the, ta taanv the. Tau hei ai maansei kathanc swna, Ravguangc Jisu Khrista rui na ati hei maansei kathanc, gaymei kathanc swna kumna ai hei, arana dai suanglou twna, azanc ni kalai mak ge, apumc ni kalai mak ge, apui apu ni kalai mak ge, rap khat si kalai mak ge. Tiki thu kathanc lungc ariumei tei, Ravguangc Jisu Khrista tii kathanc tii kalunloumei tei, ai thu laatowmei tei kumna, nta lungc bammei kandih hei ne, tingpuk kandih, tau hei kaguayna hei sw kathanloumei hei, kathanc thiak thiak rey khou tuang ta sw kasilouna, kasiam thanc, duanc kathanc datmei tuang tingpuk kandih ram mak ge twmei tei heikumna hu khou salou ni e. Ravguangc rui na tau rey khou tingpuk kandih damclouna, ramh katana nai bam gaymei guay hei damclou khou kamei hei pianna, neihlouna, how gay ding the, pian the twlou kamei tuang puatchei tei hei, ilay lanna kha kamei sw kasi dat ni tuang ram mak ge. Tiki thu, gay nthanlouna, sw nthanlouna, duanc kalailouna, duanc tunlouna, gaymei tuang kathanc tuang kandih hei kamei kasiamhloumei tei John rui kamei kahak rui how the twna kum sa e. Heikumna tukumhna kamei hei tii kathanlou tu, tukumhna gay nthan tu, thun than tu, tw e the. Hei tuang kadum, kariang kha khou, hylou dat mak e. Duipui daihmei rey khou nai bammei tei how mak khe, mak khe, ta kan the tw e. Hei hei ni, ta kamei rui na duipui daihmei, samudru daihmei kaguay hei how mak khe, ta kan the twmei hei thu, ta aniu rui na samudru thangc karara kei tei kakhun len duang nga tana palup palina, dui zaek ta bammei tuang dui bak ta sa bam tuang ram mak ge. Mi hei latchap swna sa tuang e. Kalam kiu thu, Israelmei nunc rui na hei tuang samudru ti hei kakhanhmei khatni zaekmei hei, tingduangmei, ryanramei, katuakmei, simei, gay makmei, guangmei, bam akhat khang kaniw zauclou e, ninglou e. Mi tei rui na dinhmei thu ta John rui na duipui daihmei hei ni ta kan the mak khe, Ravguangc rui na gay nthanlou kan e twmei bak de tho. Nthiammei rui na dungc nimei tuang dung bam, nthiammei tuang bau, simei gay makmei azuh guay, khatni hei thei layna ta pak, khatni sw kasimei kaguay tei gay nthan kan the, sw ganlou ngam kan the, sw kamut kamailou kan the tw tuang de. Ta samudru duipui, dui daihmei kaniw tei literally ram mak ge, tiki thu latchap khang swna simei, nthiammei rui na aniu ta karang kariu lana, lungning tibakloumei, mikdui tikeyloumei, ryanraloumei, aniu ti hei tingchanmei, nthiammei, simei kaguay katuakmei, tingmei raumei azuh guay hei Ravguangc rui na gay nthanlouna, thun nthanlou kamei tuang kandih e tw tuang the. Heikumna kham khou tu kum bo tiki kamei sa e, kauh thangc rui na, tingkauh thangc, ntau hei nthan kamei kaidai, Jerusalem kathanc hei kandih khou kai lana mi tuang, kathanc dammei tuang gay nthan patlou kamei, swn thanlou kamei, nthanmei tuang kandih kathan khou tei, ntau hei nthanmei tuang kaidai, Jerusalem kathan hei tingkauh thangc rui kaina, kumna bammei ta how the twna sa e. Mi hei guang punimei latryan the twmei thu aniu rui thay e. Church kaguay hei, aniu hei, Ravguangc nowpei swna church hei nai bam tuang the. Ravguangc Jisu Khrista rui na luanneimei swna guang dat pwkhou, ntau aniu meic guayna hei nowpou kumpui ta aniu, Ravguangc Jisu Khrista ta ariu pun the. Kamei rui na aniu meic guayna ta tii gulilouna, phey phuanmei aniu khang balou hei puni the. Meic kumhmei tang ta aniu ta tii gulina tii thanmei nunc tiswlou tangmei tei, mi tuang church hei, mi tuang phuamling hei kaikhunc guang dat pun the. Kaikhunc hei kum bo tiki zalou khou, ntau hei nthan kamei tuang nam khat kumna how puni the. Jerusalem kathan the twna sa twna kai mak khe aniu hei rapture swmei tei. Hei kumna Ravguangc le twna, ntau hei, now swn tuang tak tu hei tu lana, aniu neihlouna bam a, Poubauhmei Jisu Khrista le twna kaikhunhmei guayna sa kam kumna nthan kamei kailuangc, hei kum gay tei, Jerusalem kathan hei khatni tingkauh khou nai bam kanmei kalum karik kakui hei tingkauh le kazauhna mi tuang kandih kathan kandih khou kailou lana, aniu hei tingsaengzaeng lungc puni the. Ravguangc Jisu Khrista rui na guangc guay guangc, rav guayna Ravguangc, hei kumna kamei rui na kapi swna nzianna aniu le lungc puni the twmei ta how the tw tuang e. Hei kumna, tau hei, mathangc khou John rui na sa datmei thu kum bo, ai rui chu e tw the de se. Kamei rui na kariang khat kanei khou sa kamei tu how e tw tuang the. Tau thu ai rui chu e twmei thu, guang bam paeng than kamei bam khou, ngamna kamei tuang bam paeng khou rui na kau patmei khwan ta chu e. Hei kiu thu, sa kamei kumna, tingkauh khou nai bam gaymei kalum karik kaguayna twmei thu tau hei aniu, kailuangc kathan, Jerusalem kathan, lwmloumei nunc rapture swloumei nunc guayna le twna, Ravguangc thei tei layna kandih khou kaina lungc bammei ta how the twmei tei hei kumna kamei chu e twna kumna salou dat the. Hei kumna, ai rui ni chu e twmei thu, hei tuang kandih khou aniu lungcmei ganv kha hei, Ravguangc Jisu Khrista, Ravguangc Nac Mpouh swna kandih khou kailouna tat dat kan de. Hei luan e thu, kamei tat dat lak khe, tingsaengzaeng neihlou zaeng guayna aniu lungc puni e. Khou hei kapmei, zaengsimei, theihmei, azuh guay hei nai lak khe. Kaipouc Ravguangc rui na aniu khou zaengsimei tuang mikdui khou hei rav phuilou ngam the. Neihlou zaeng gaymei, samei tu Ravguangc Jisu Khrista aniu tuang guangc guayna guangc sw rui na katuang zauzian khat rui ni nzianmei rui na padikna kamei nunc ta kamei rui na zauc lana lungcchamc bam puni the. Thei sumei nai dat lak khe, kapmei nai dat lak khe twmei tei hei kumna kamei chu the twna sa e. Angakmei tuang latryan hei guang tangc pwkhou charynna aniu adih kam neihlou puni cho, mi tuang chwn gaymei tei nai lana aniu tau hei kum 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 khou kumna machwn gaymei naina kumna lungc bam tuang e, lungc tow khang tei ni karam bam tuang e. Charynmei ganv sw puni themei khou kau, aniu rui thay millennium twmei ganv khou nthiammei ni nai dat lak khe, nthiammeipu ta ni bangclou pun the, kathei laymei guay ta bangclou pun the, aniu rana nungaina khat khat ta nzianmei hei kuaklou karimei padikna neihlou zaeng gaymei rap mak nga, Ravguangc ta thuanmei khwan rap mak nga baihmei chu dat lak nga bam nimei tuang kandih tei ai chu the twna sa e. Hei kumna kariang padeih khatni kathumh, panguh khou tei hei kumna salou dat the. John rui kumna saloumei tang tei Ravguangc rui na sa the, nang rui howmei khatni nang rui chumei kaguay tei nang lungning khou na khalou ri tho. Nang rui howmei chumei tei hi key tho, kalam pi twmei hei guang tangc puni di the, kalingmei lat the, guang tangc puni the. Ravguangc na Jisu Khrista kandih khou pulou puni na dinc kasuaklou kamei tei kum phay chanei hu thangc puan mak hu khou Isaia rui na dinc kasuaklou kamei tei ni guang tangc the. Mei ta kumna hei tuang nang rui taw how kamei chu kamei tei ni suai mak guang tangc puni the. Heikum zaeng khou rui na hi key tho twna sa e. Hei rui samei bauh khe thu, Ravguangc rui na Jisu Khrista rui na John khou sa bak khe thu, howmei na rui taanc riu, chumei na rui taanc riu. Nang rui na howlou kamei, chulou kamei tei taanv swna taanc pat da tho tw tuang the. Khabiak sa pui tei, Ravguangc rui na tau sw kathan bammei tuang taanv hei ntau hei taanc bam tuang the. Ntau hei Ravguangc hei zip mak ge. Kamei nthaekna vacation tana, chutti tana bam mak ge. Taanv tinna taanc bam tuang e. Mi taanv kiu tabui, ramh katana ta sw kathanloumei tuang taanv hei kamei ntau taancna bam tuang the. Mi tuang taanv khou John le, nang ni ai le taanc kazauhlou khou, neih khat ramh neih khat twmei tuang ramh guayna hei sw kathan ngamlou ngam pary twmei tuang mung hei guang tang puni. Mi hu khou thu taanv dai nai e, kumna sw kathanmei tuang taanv hei, sw gay nthanmei, sw nthanmei, duan nthanmei tuang taanv hei nang ni kazauh o twna John khou saloumei tuang the. Howmei na rui na, chumei na rui piu mak, hi paro, taanv sw ni taanc pat tho tw tuang the. Mei tu kumna nzianmei nunc guayna, nangniw rui khan khatni nunc e, mi hei sei kum tingkum kathan khang hei tuang paro tabui kumhmei raengmei nai bo tw the. Tingkum kathan khou hei, aniu hei kathan, kaling nga kathanmei kum sw nuh the. 22 tu ta kan the. 22 khang sw gay ranmei tuang kum aniu hei kasiam nuh e, gay nthan nuh e. Hei kiu thu tu kumna aniu tingkum 23 hei kalingmei tuang, nthanmei kalingmei tuang kathan kiu kum kiu kum tisw khou to tw the. Ravguangc rui na dindaklou kamei, kamei rui na taanc bammei tuang thiak. Hei kiu thu aniu khou nthiammei tuang khang kabam tii mak khang, nthiammei tuang lungning, nthiammei tuang chwn, simei gay makmei tuang chwn kaguay hei gay nthan thiak sw nthan pw kang khou, kathan tuang panty ariu puni, kathan tuang nam ariu pun the, kathan tuang kandih hei nguan nuh e. Nguay, tingkum swna thu 23 hei le 22 ncham puni dai. Tingnei aniu nzuhmei tei nzuh ncham dat pun dai. Ntau hei Christmas ganv ni guang pun dai, Easter ganv ni guang pun dai, thei kum kahakna kum baihmei kum, kumna 23 ni sw puni dai. Ki 22 nu khang sung gay mai khang, mbu mai khang, kathan mai khang twmei ta thu, Ravguangc rui na taanc bammei tuang thiak, nthiammei tuang bam kaguay ta kamei rui na sw ganloumei kumna, aniu tuang panty khou tanahmei azuh guay ta gay nthan pat khang, nkhun raumei lungning, aniu rui na mamaumei lungning, ganv khat ganv khat tei sakeymei tuang, kheiliak, heikummei tuang simei tuang khun raumei tuang kaguay hei aniu gay nthan lana, nthiammei khang kabam tii mak lana, nsw nthanloumei ganv khou aniu tuang kum hei kalingmei tuang kathan tingkum kathan nguatlou nuh e twmei ta salou ni e. Mbu layna John tei, nang rui na howmei, chumei ta na ramh nga, kalingmei tuang taanv swna taanc gu ro twmei hei nang ta ni, ata ni, asei hei Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui na kauna bam e. Adih kam gay kan tu cho, ramh katana ta damcloumeipu rui na, aniu kummei, ramh rik kummei nunc ta sini kamei rui na kauna bam the. Guang tho, aniu ministry taanc cham khou, ramh katana ta sw kathanloumei, gay nthan patmei tuang taanv hei taanc cham khou twna Ravguangc hei kauna bam tuang e. Mi tuang tingkum kathan khou hei Ravguangc rui na kauna, nzianna kaulou bammei tuang khwan hei chu lana, kum kathan ling kau sw khou, kamei rui na kaumei khwan ta chu lana, Ravguangc le twna baanc le baanc guang lana, ramh katana ta sw kathanlou datmei tuang taanv hei taanc lana, suaihiam rui padikmei tuang kum, neihla zaeng gaymei rui na padikmei kum, Ravguangc ta lui lay lui diuhmei tuang kum hei sw khou twmei hei kariaklouna taanv kan the. Chuloumei kathuicna khou Ravguangc tuang bumaengc rui mbu layna kachulou dat puni tho. Aniu rui na ariu ta masan Ravguangc tuang nzianmei rui na lamluilou puni tho. Amen.